Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile añí hás gorí añárar Arkan State or de asé Maungdaw Busidong zaga inot ódde. Tóile añí hás gorí foila cúrur mazé Gudamfarar zibá niki Shekul Islam, Mistar Shekul Islam, 45 bosóijja zibáre Mog bagi AA íbar nizor górottu neeliyóre, motorsaikel loiyóre, íba zeçé córir óiye zaga yíanot aizar goi de thaimot íbare mardar gorí felaiyé. Tóile motorsaikel tinnán tinzon accíl, éçe bútore Shekul Islam íba fisór motorsaikelot íbare, íbar de asé fisóttu foriyóre samnottú neeli giyói guli. Tóile baki duizon tará de asé, taráre yó guli maijjé, tará de asé zoñlot zaf diyé. Tóile ei hísafe yían konfam de Arkanor zobinot Rohingya ókkolor zanor malor hefazot nai, sefti nai, eçé ICJ ttu provisional measure tákonor bade yó tóile ekkán foijjonto iín de asé provisional measure iíne ham no der. Tóile etolla ICJ r de asé court-or hañsé request gora zar, ar de asé Poli Hokor lawyer team ókkolore request gora zar, onora joldittú joldi provisional measure-e Bormar Arkanor mazé tará de asé honó faida Rohingya koume no far, provisional measure-e honó faida no far. Mog bagi AA do Bormar military taráttu lorai tiya gora foribó. Taráttu Arkanor zobinor mazé Rohingyar farare battleground no banaiyóre, tará Murad mazé lorai gorók goi, oinno oinno fara gorók goi, lekin Rohingyar fara, Gudamfara, endilla de asé zaga ókkol iínor mazé tará farare kabal óiyore, o saidottu military, e saidottu Mog bagi, Mog bagiye military re no marer, military Mog bagire no marer, Rohingyare target gorí Mog bagiye mari felar. Military ókkole tóile yían dhoóñr ekkán crime, yían de asé genocide crime, yíanolla buli Mog bagittú yó de asé iínor juwabdehi gora foribó, ar Bormar military ttú yó iínor juwabdehi gora foribó. Tóile ehón hotá edde Arkanor zobinot Rohingyar fara ókkol zeçé asé, eçé zodi tuáñra lorai bonno goródde óile, lorai no tiya goródde óile, Rohingyar dhoóñr dhoóñr de asé educated ba high qualified person ókkolore tuáñra zodi mari felódde óile, yían dhoóñr genocide, yían dhoóñr crime, yíanore joldi action karbailla buliyóre ICJ ttu provisional measure iínor ham no ódde tolla noiya de asé step lamai dibolla. Ehón R2P buli hoó, UN or safe zone de asé Arkanor zobinot beci important óiye. Provisional measure-e ham no gorér, provisional measure Bormar military no maner, Mog bagiye no maner, honókiye no maner. Arkanor zobinot daily de asé murder ór, Rohingya Musolman ókkol rape ór, Rohingyar maiyafuain ókkol. Tóile aijja Shekul Islam ot dóile uggwá dhoóñr high qualified hótom gorí felaiyé, ar hailla ar zon furar, foóru ar zon furar, fottí din daily basis de asé Mog bagi AA loi military loi miliyóre Rohingya ókkol furai felar. Tóile ehón añára duniyaire request gorí de, international community, ICJ ar Poli Hokor lawyer team, tuáñra joldi Rohingya koumor ICJ r ze provisional measure iíne ham no gorér, tóile noiya goríyore de asé uggwá step loibolla ICJ court ottu joldi uggwá hearing tuáñra de asé appeal goró court or mazé, Poli Hokor lawyer team tuáñra de asé Arkanor zobinot safe zone joldi de asé immediately de asé foóñsaibolla. Tóile ehón kiyólla, ehón Rohingya ókkol ziín asé Arkanor bútore, 6 óite 6.5 lak manúic, tóile eggúa maincór foijjonto zanor nirafot nái, malor nirafot nái. Tóile añí aró clear gorír, zibá Kainthóka, Thómre Nain. Kainthóka iye de asé RFA r mazé interview gorédde, military r uore tuli der, tará eçe nái en hoór. Tóile Thómre Nain e de asé hoódde ki, hoóde añárar uore elzam tuli der en hoór. Thómre Nain ot do Kainthóka, tóile Mog bagi AA ye maijjé de yíanore añára completely ground level report fai baade yó tuáñra de asé RFA héndilla media ókkolor interview mazé tuáñra, tóile tuáñra de asé misá hoór, yíanor añára sói justice sai, yíanor sói insaf sai. Tóile añí aró añárar Rohingyar activist ókkol, Rohingyar de asé advocacy goróiya ókkol, tóile tuáñra mediar interview diyóre ehón enough no. Añí Miss Women ore request gorír, ehón mediar mazé interview diyóre enough no. Añárar kune selwe mediar de asé RFA re interview diyóre enough no. Ehón action karubailla buli joldi de asé toiyari ó. Ehón R2P immediately de asé Arkanor zobinot lamaibólla, yíanolla ham goró, yíanolla kucíc goró. Añárar Cékul Islamor dóil endilla házaroi nojuwan ókkol, youth ókkol de asé añárar bála active person ókkol decóttu hótom gorí félar. Añárar moloi basi no farer, mastor basi no farer, añárar tóile beggúnor targetor mazé Rohingya ókkol. Rohingya ókkole beci kurbani de félaiyé. Rohingya ókkole nizor koumolla, zatolla kurbani beci de félaiyé. Beci sacrifice gorí félaiyé. Ehón ar Rohingya ókkole ehón sacrifice ar goríbar time nai. Rohingya ókkolottu ehón de asé Rohingya ókkolore basaibólla UN or protection beci important. Tóile ehón Khaing Thukha de Tun Myint Naing, tuáñra aijjó foijjonto de asé tuáñrar military, tuáñrar thémoddo, tuáñrar théddo ye mojjide yián confirm gorí baade yó tuáñra de asé Twitter ot de interview ókkolor mazé tuáñra aijjó misá, háñsa misá hoór, tuáñrar uore elzam lagar en hoór. Lekin tuáñra ground or report, tuáñra Cékul Islamor tar family member ókkol, tar relative ókkolore tuáñra loizai aró de asé statement ókkol loor háñsa misá, lekin iín bon goró. Tuáñra mojjide ítarare sóiyi insáfor mukamuki tuáñra anó, ar noóile tuáñra zoldi ze iye Cékul Islamor dóil maincór uore guli marer, iínore Rohingya koume tarare de asé international standard ot endilla sóiyi investigation gorí sóiyi de asé justice Rohingya koume saá. Tóile ehón Tun Myint Naing de asé Khaing Thukha, tuáñra misái misá beci hoi félaiyó, tuáñra classic liar boni giyó goi. Tuáñra Min Aung Hlaing ottún aró dhoóñr classic liar boni giyó goi. Tuáñra iínore bon gorí, ehón sóiyi kiyólla iín hákikot ground or report mutabek, tóile e théddo ye mojjide yíanore clear gorí yóre de asé uçí aiccé, yían sóiyi de asé local report, tóile relative report, tóile tarar family reports, tóile beggúnor report, tóile fúañti sáti ókkolor report, tóile direct eyewitness oral statement ókkol, nizor suge deká, zana, hoi fari, beggún ói baade yó, e théddo ye mojjide yían clear confirm report ói baade yó, tuáñra zodi misá hoór hoilé yíanore accept gorá no zaibó. Tun Myint Naing de Khaing Thukha, iín bon goró, sóiyi justice aní do, Rohingya koumor zanor de malor hefazot, Rohingya koumor bútore duwá koum, Musolmanor de Rakhain, iínor bútore koumi fosad Rohingya koume no saá, Rohingya koume cánti fosón goré, Rohingya koume peacefully tákibolla saá de koum, Rohingya koume duk failé yó, bebsa gorí no faillé yó, business gorí no faillé yó, hái no faillé yó, Arkan eri diyóre táibolla no saár, ar Rohingya koum Arkanor zobinot tákibolla saár, hétolla Rohingya koumor zanor de malor hefazot Arkanot asé de zetukkún manúic ókkol asé, beggúnottú goribor hók bone, hétolla tuáñra zoldi yíanor ekkán sóiyi justice añárattú añára sai, añára Rohingyar activist ókkol, leader ókkol, tuáñra zoldi Arkanor zobinor mazé R2P hoódde ibá, safe zone hoódde ibá, lamaibálla bóli zetó kucíc gorá foré etó kucíc goríba bóli acá gorí.